23-тӥосыз Герд лыдӟонъёс Башкир шаерын. Удмуртиысь делегация 80 адями, Башкириысь 100 пала. Кузёослы ужрадэз ортчытон сюлмаськымон, со вакытэ ик данъяськымон луиз. Милям Башкортостанын тямыс районын удмуртъёс компактно уло. Соослэсь Ижышлы район гинэ октэмзы быгатэ, а со мукет районъёс ваньзы но татын представительёссы вань. И ми бадӟым тау вераськом Удмурт Кенешлы, Татьяна Витальевна лично, что со тани ми дорын, Башкортостанын, нырысетӥ таӵе бадӟым мероприятие Удмуртие ортчытэ шуыса. Котькуд Герд лыдӟонъёсын тунсыко ивортонъёс чузъясько. Гожъяськись Николай Кузнецов кык удмурт югдытӥсьёсты, Трокай Борисовез но Кузебай Гердэз, эгызыос кадь шуэ. Соос улон шоры учкеменызы, калыксы понна сюлмаськеменызы, тыршеменызы, дурбасьтэменызы огкадь луо. Герд но Борисов вакытэ Башкир шаерын асьсэлэн азьветлӥсьёссы вал, шуэ Ранус Садиков. Югдытон, эмъюрттэт, дышетон понна сюлмаськиллям Розов, Ишкильдин, Гаршин но мукетъёсыз. 1919-тӥ арын соос национальной движение кылдытӥллям, соку ортчем нырысетӥез Мари-Вотской съезд. Вить коммунистъёс гинэ луиллям, соос ик азьветлӥсьёс луиллям, 30-тӥ аръёсын, жаляса верано, со ужлэсь соосты куштӥськытӥллям. Собере сыӵе национальной ужен выронъёс быриз Башкириын но, мукет ёросъёсын но. Но югдытон ужез мытӥсьёс пӧлын Башкириын нырысетӥез вал татын вордӥськем но кыӵе ке вакытсэ улэм Максим Прокопьев. Солэн улэм-вылэмез, ужамез сярысь вера Янаулысь Альбина Баширова. Максим Прокопьевич был писателем, поэтом, публицистом, пропагандистом идей объединения удмуртов против угнетения, безграмотности, нищеты. Прокопьев кивалтэм улсын 1918-тӥ арын Елабугаын удмуртъёслэн нырысетӥ ӧтчамзы ортче. Ачиз Герд вераз вал, Прокопьев кунлык конституци кылдытонлы инъет сётӥз шуыса. Нимысьтыз, конечно, милемыз шугъяськытӥсь юанъёс, кудъёсыз чузъяськизы 100 ар талэсь азьло, со удмурт кыл, солэн вуоно нуналыз. И туж шумпотӥсько, егитъёс пыриськыны быгатӥзы та ужрадэ шуыса, малы ке шуоно, ми пуштроссэ эшшо узырмытӥм на ай, кыкетӥ люкетсэ пыртыса, пиналъёслы нимысьтыз квест лэсьтонэн. Квест визьсынанэ Башкириысь вить удмурт школаосысь пиналъёс пыриськизы. Удмурт кун университетысь студентъёс соослэсь удмурт югдытӥсьёсты тодэмзэс эскеризы. Вормисьёс — Выль Татышлы школаысь «Герӟетъёс» команда. Пиналъёс вормыны быгатӥзы тросгес Ольга Ахметзяновалы луыса, нылаш туж яратэ анай кылзэ. Мон удмурт кылъя ветлӥсько олимпиадаосы, туж яратӥсько. Тани таяз арын ми ветлӥмы Уфае, республиканский этапын. Отын мон призёр луыса бертӥ. Мыным туж кельше удмурт кыл. Малы ке шуоно, мон ачим но гожъяськисько удмурт кылын. Ошмес газетэ мынам. Нош покчи классъёсын дышетскисьёс удмурт калык шудонъёсын шудӥзы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».